Abarim CM, MLA lapen BJP asongjapo Congress along kachepa-okdun. Dongkamukam arongsopi along petrol pump akimi kangpupon. Rongpi Chingrum Amei ingdeng hini mesen pen kepachunpon. Inut so-arlo raki ahormu pen pen Bokajan raikom saiki arideng kachingnang. Birta kelang rat do-an aphan kardom pajirlo kardom, non birta thanji abang Sami Ojang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. Lok Sabha kilik nangtebok ong, rat chari asongjapo atum isi rat chari asong pen chi-odunsi akaprek rat chari asong along kachepa-okdun chengtanglo. Lasonsi abarim CM, MLA lapen Karbi Anglong along abarim BJP asongjapo Joyram Engleng kedamtang arni phai isi arni BJP along pen chi-odundetlo. Abarim EM Bhupen Hanso, Nihang BJP District Committee along klembangphu Moheswar Raijung, Edward Tapno, abarim KSA amaiphu Mohon Teron lapen neli pen Philip Terang, Kangbura Tisso lapen Chandra Lekthe atum Congress along chepa-okdun. Laso Congress kangdang amei along Assam Pradesh Congress Committee amaiphu Bhupen Kumar Bora, MP Gaurav Gogoi, KADCC amaiphu Sum Ronghang lapen Congress along klembangphu bangphi atum chetongdun. Labangso along BJP atum ke dhorom lapen khei kepacharvoji aphan bidi kanglim keklem asai ning kedokdedet ajoksi BJP along pen chi-odun. Karbi Anglong pen Meghalaya adui ahoi an suluk sodak atomon kejap ke KAAC Team Karbi Anglong atum humri damvek nangji apotlo pusi abarim CM, MLA Joyram Engleng pen pherangke athengno ningjepon. Dak abang ke khei kephlak, dhormo pen kephlak alam dokok. Amat itum la dhormo pen kephlak pen loksi Hindustan Pakistan lake man nanglo. Ansose kephlak tu nanglang ma. Lapen kaprek kaprek adhormo, kaprek kaprek akhei atum aphan lason pine divide and rule policy pen kevan non itum Karbi Anglong ta angbong ta penang an kevan dolo. Lasi lahei non apor kedo ahut protect dunde pulote mo emethang angbong hurju dun na. Lahai alam ta do. Pen ingkoi dolo. Lapen BJP along abang ke senior atum kedodun ale ave. Rajen Gohai aphan ta panungkuklo. Romen Deka aphan ta panungkuklo. Lapen aphrang ke Ranjit Dutta aphan ta montri kepipon lang non boi ke la aphan ta dojoilo. Senior atum ke hadak kedodun ale ave. Kane sir, non la. Si kelutdun la. Neli lahei ke non ke matha depin la. Sir, tangte non kedobom a-CM Tuliram Ronghang aphan nangli pujidun. La kepuji mane non nangpen jirpo Assam Chief Minister dolo. Korte te se jara atum chehanglo. Pulote keklem nangji dopik lang. Atumi ason sonsi Central Government a-scheme, Tarun Gogoi ahut ke ketiyar tekang a-scheme, ne CM kedo ahut ketiyar tekang a-scheme, amuka kepider. Ar neli Congress lutpo punji ni atumi vangserak ma na announce tekang. Atum ke dam nangpo, ar dam nangpo hadak, humri dam nangpo, kopi ma ahoi adui kedo atum akesung, akeboi kedo ma, koson akesung krung ma, kosonsi ke-solve nangji ma lahai ke, hala si mo pen neli pine alam abang nangthanlo. Hadak abang ke, itum give and take policy, Dispur arai jo along le Assam along nangpekpo, lapu Block 1, Block 2 apirthe ke nangtum aphan nangpekpo pu. Arlo secret pine neli ahok ne nahok ne chinine. Seta arjudun long lason. Non kevangji election ke Congress ke hangji ason chances do? Hangji, hangji, hangji. Anuttin ta ekdom kam keklem ameje baduk nangpo je pelang nangpo. Ini nangpo. Kadokave sabso sacrifice do nangpo. Klem kami pulote. Karbi Anglong arat atum anon an akem. Je ponlo. Lake Rajnath Singh ta chaklo. Dokmoka along, neli MP kethur ahut, lata aphi kedam abang ke nangchingki kedetlo. Batai batai ke pine pulo. Aphi abang lapu pine Rahul Gandhi ta nangje tekanglo. Lata non aphi party hailo, lote itum kachingki avarsai ke abang open nangbipi-etlo. Aphrang nangje-etlo. Lapen chepaduk, Pame pen party kepahailo pulote itum ta bor-i piponji. Methang aphanlo lake. Kabor-i ta methang aphan. Lasi non het neli speech along ta pulo. Autonomous state kepilok abang ke Assam kethak kali. State within state. Laso abang ke ning chipi pon thak. Hala cuma ning chipi ponlo. Sir, isi alam arju tu la, lamination BJP pen Congress abang je hedi. Lason thakthak ke bai tu dobom lam ba. Olo, non ke chethan nangnelo. Mane abang ke di. Mane ya, non arpu dobom atum ta jogajog ke dolo. Chethan nanglo halatum aphan siksak ponte. Bike lapen hem konglong kevek atum petrol lapen diesel kachethaiji aphan kejoi muchotji aphan pu Nijang Karbi Anglong Dongkamukam ahavar along Dilip Terang, Sarsing Terang lapen Mongol Ronghang bangkethom atum bor-i pongsi Aru niphai pho arni Dongkamukam along MS Dongkamukam Service Station pu amen irponsi petrol pump akimi ingpupon. Labangso petrol pump akimi ingpupon pi ako Horbong Arnam pu jirsi labangso a petrol pump ingpuponlo. Labangso petrol pump kimi kangpupon ahut manpeng pen Dongkamukam Municipal Board Chairman Dilishram Ronghang, Vice Chairman Rensing Timung, VDC Chairman Ramson Rongpi, LAMPS Chairman Mongol Bey lapen Ward Commissioner Serlongpi Bey atum chetongdun. Hongkram pen Longpi Rongpi, Karbi Longri Abirta. Laso ere petrol pump kangpuji aphan nelitum arjuding lo kabor-i, tame pini arni bang apor kimi arni nangle si nelitum pini pupon. Lapen laso petrol pump chepahem pupon komat abang? Oh, lake nelitum bangkethom lo. Ko Mongol Sing Ronghang, lapen ke neli Dilip Terang, lapen la ko Sarsing Terang. Nelitum bangkethom si chepahem pupon si la pini pachun pon. Lapen labangso petrol abang konat pensi kevanlo? Oh, labang ke Numaligarh. Numaligarh. Oh, Numaligarh pensi vangpo, lapen ke petrol pump amen abang ke ladak ke Nayara Energy Limited. La formerly Essar. Aphrang ke Essar company lo, Energy, Nayara atumsi nangdundet, non abang Nayara Energy Limited. Sitame isi akesung do, petrol pump nangcheng kadokave jangthu kethai kesung ta do, sitame kadore do. Lasi nelitum ta mathalo, nelitum alogot rat sitame rengjipo pusi nelitum sitame chesiklo, chesik chedangsi, mane mesen lapen pump sose ahokpet pen nelitum sitame jangthu kepiji aphan bor-i. Like 24 hours lo kali? Kali, 7 to 24. Isi apor an chotji, adap isi apor pen, isi apor an chotji. Methangkur hejan along kachechininedet ajok korte Moti Ingjir along anta chehelo bomlo. Lasi kur hejan kachechini akenangsot lapen methang akur keplang kephi kachechini akenangsot pu pen Rongpi Chingrum Amei pu kedamtang aningkan pen pangcheng ponsi Aru niphai pho arni Sarsing Teron Langkung Habe Memorial Town Hall along Rongpi Chingrum Amei ingdeng hini mesen pen pachun pon. Labangso Rongpi ingdeng hini Chingrum Amei along manpeng kedo atum aphan archo pon asai deng pon. Lapen Rongpi akur along kevangjilang arni kopipi asai keklem ponji aputhak chethan chimum pon pen Rongpi Chingrum Amei ingdeng hini mesen pen pachun pon. Rong asar, rup asar lapen kethe keding ilitum along Karbi Anglong kachari chalom abarim atum pen chenglok Rongpi along kethe keding pen atiri abangphu khei achak atum pen chohangsi Rongpi Chingrum, Rongpi keplang lapen nelitum pirthe kangduk pen non Rongpi non an nangkechan alamthe nelitum penang ingdeng hini an nangpachok chuneng Diphu Club pensi nangpachenglo, penang abang ladak pangchenglo, chuneng abang ke kecheng lang apot penang abang ke pathe muchot nang pusi nelitum ladak kadokave Diphu dolong kethek gre atum aphan chohangsi ladak sonni sonthom amei nelitum padolo, isi abang ke Rongpi Chingrum atomo aphurkimo ladak keplang kephi atomo nelitum thanlo, isi abang ke nelitum abang la putung cheron laso aputhak itum ove kimi atum pen chenglok non alom chethek palok palak ta ne iso puso aron ma ba mane korte aron ma laso kechipu siksak dak eti. Lasi lahai chini aphan non ove kimi kevangjilang arni abang jongsi ilitum jongsi non laso abang payeton unde pulote labang ke ilitum Karbi Anglong a-system laso la social bond abang ilitum abang laso abang mane khei along hamphang along isi chaos a society mane itum abang ulta pulta dokokji. Ade puthung ke abang ke ilitum Karbi akhei atum abang ke charkan longle. Ilitum chehangtap longle pu alam do. Lasi laso aphuthak pen non ilitum kadokave Karbi atum ta amena mena kur pen bang keplang kephi kadokave pine kachingrum amei bang chibibomlo, bang chetarlibomlo. Sa Rongpi atum ta Karbi Anglong lang-etlo pute labang kurpi. Kurpi lo lapen itum abang ke recho akhei lo, lapen nangtum kadokave chinilo, ejang pen atum abangsi Karbi Anglong longri kethom ta abang ta lindokpo ba recho abang ke, mane ejang asor. Nangli langlo ta Ronghang Rongmong ladanglo puta Ronghang asor lo. Lapen Chinthong lam te ahot abang ke Hanse asor. Pen Metuni abang ke Lekthe. Lapen ako jongsi nangli Amri along damlo pute labang ke Rongpi atumsi, hadak abang ke recho. Lasi nelitum abang ke char chetarliplo, chuning chetarliplo pen phurkimo do-an kadokave kethek ri do aphan charjusi, kuru kulak aphan charjusi. La Karbi atum abang ke angbong pen abang ke jongsi songsar recho aro pu jongsi chipulo pute abang ke ejang asor henlo, Rongpi atum henlo, Sonu Sokleng lo. Lasi la Sonu Sokleng along abangsi non Amri aso, Chinthong aso, lapen Ronghang aso pu chipubomlo. Lapen ladak abang ro throk itum chethaklo, Rongpi Lindok pu pen chenglok, Ronghang aso, Chinthong aso, Amri aso pu pen chenglok. Lasi la kadokave atum ta non abang ke ilitum la Amri chipupe, Rongkhang chipupe, Chinthong chipupe, Rongpi ta Rongpi lo pu pen, nelitum puthot kachepangrum thu pen, ako Karbi Anglong akur do-an aphan abang isi keja lo kachari chalom lo kapaklangji kachingrum puri koson nangji ma pu abang, laso abang neli kehang do, ba kematha do, athe lasi penan pini amei along abang, itum atomo tumi, itum chiphurlo, lapen tirim teram pen chenglok, keplang kephi alam kadokave itum chephalo, lapen chephadet pen abang ke, ladak abang ke katarlip, lapen itum la Rongpi Chingrum Amei, laso amei abang ako kapathe thu lapen alang-sose kapangtang thuji aphan akenangsot do pu chechinisi, laso abang full fledged committee, non abang ke ad hoc committee, full fledged committee isi kesengji aphan, laso abang house along pen, mate mei along ladak kachetong atum pen lamthe nangchepaklanglo, ako laso abangsi nelitum lamrai che-enlo. Hini abang ke moning monit pen tame laso Rongpi Chingrum abang jongsi ilitum klemji pute klem mat nangji. Lasi research work mokha kadokave pine keplang kephi atomo, nelitum la mena mena anok hum. La ko-an ma keplang kephi kadokave pine abang chingthumsi. Lapen moning abang ke la-ansose isu isu pen kachetongpetji aphan abangsi nelitum cheparailo. Lapen la Rongpi Chingrum Amei pen nelitum along khei hamphang along keduk kesung dopik itum keplang kephi itum dak chingbarbe, lasi keduk kelak kesung atum keso ke-un-e lahai dokok ati, lasi lahai along ta kelangpon chari kecherapji aphan kopine klem un-e ma pu laso abidi abang kelangpon pen lapen nelitum Rongpi Chingrum pen la pini ne abidi sore ke pini klem pen la tangka maha dihin along kapangcho pen nelitum kerap aphan, welfare aphan, lahai aphan ta kematha do pen jongsi mane aning reset kepuri abang mane ke avasai ave, keduk kelak atum do-o, keso kechelang pen chenglok lahai along anta kerapdunji aphan kadokave pini aphan kematha pon do. Lapen pijo pijo abang nelitum abang ke la university along la research scholar atum mokha kethe kere atum pen chepangrum pensi alangtum pen research work mokha paklang pensi Rongpi keplang abang ke mo pedam abang ta mane non kedambom atum pensi la kuru kulak atum aphan chehangsi, sar atum aphan chehangsi Rongpi Chingrum aphurkimo lo, atomo lo, lapen la kachelir lo, lahai aphan abang ke akitap abangsi nelitum sonse ponji ponsi pijo pijo pen keklem ponji aphan chingvailo. Lapen la moning abang ke la atombo pu jong lo, la kachelir abang important pina ove kimi atum non mane sar pu chehang, kechehangsi ke-onglo. Lasi punu pinu pu abang, phu phi pu abang kechehang abang jongsi sar pu chehang ronglo pute labang ke Karbi atum ajutang juba nim rokom Laso abangsi kiplutpo. Laso abang plutpudetji aphansi la chilir chelom abangsi arnisi mo na dorkar pute extra chok mate kon la itum chingrum amei pi ahut tame laso abangke la kachilir abang ladak arong arong abang abang atum aphan la kapachetonji aphan, putung kechar kankedetji aphan laso abang klemponji ba mathaponji pu abangsi nelitum pini ladak chingvaiponlo. Along abangke itum ansose ilitum Rongpi Lokhum keplang kephi kadokave phurkimo lahai kopusonsi kerim nangjima, kangchap nangjima, laso aphuthak chingvailo, ansose kepangtang nangji koson ma lahai chingvailo. Lapen laso alogot abangke kadokave la Rongpi akur kechingrum pen Rongpi akur keplang alogot ma Karbi akhei aphurkimo pen chenglok Karbi akhei ajutang, Karbi jutang, Karbi akhei ajubat, Karbi akhei aphurkimo ta pangtang aphan abangke chingvaiponlo. Lapen dak abangke bang 15 ansose akesar atum aphan ba methang methang a-field along ansose ke klarbong pen pirthe aphan paklang thek atum aphan ta karchoponlo. Ke me-o alamlo. Lapen jasemet dak abangke isi je arleng alam pen ba areng kelok atum alam pen jitu ne kipu, who am I? Ne komatlo? Ne angkur kodaklo? Where is my root? Where I am from? Who I am? Laso alam abangke jongsi monit atum, akhei atum, ba bangphutin jongsi chinine pulote, labangso amonit ba labangso akhei abangke aphrang dam un-e, aphrang dam longle, dam thekthedetpo. Lasi laso ahin pen Karbi kur angbong Rongpi alokhum kechingrum abangke, pen dak abangke alanglitum jitu ove kimi atum lapen dak a-convener atum abangke chipaduklo, bidisar atum chipaduklo, labangke isi kero meme alamlo. Lasi ning sampiklo, neli ason ason akesar atum penang an dolo, anuttin ta ke ning samlo, lapen itum ning thedo, je pini jitu ne kechiparai, je phurkimo, labangke Rongpi akur, Rongpi atum keplang kephi aphurkimo kekangchap, laso alogot abangke kaprek kaprek angdeng ta dak asai kedengponlo, labangke ning samlopiklo. Dimapur pen Karbi Anglong an raki ahormu kevanver abangpi do pu Bokajan raikom saiki atum pen joijoi pen birta kelongpon ateng pen kedamtang Aru niphai 3 arni Karbi Anglong pen Nagaland ahoi along raikom saiki atum pen raki ahormu kekuruk asai dengponlo. Lapuson apor ahut Dimapur anat pen kevangbom inut abangpi aphan kahonthe kedo ajok raikom saiki atum pen kiri kakuruk asai dengponlo. Labangso abangpi arideng along pen sabun ahom hom 20 longpon. Lapen labangso sabun ahom along raki ahormu mate drugs 245 gram an longpon. Labangso raki ahormu pen kachingnang chek abangpi Mas Sabina Khatun, Nagaon District asor pusi pangthekpon. Raikom saiki atum pen labangso a-drugs lapen kachingnang chek abangpi aphan chepari dengponsi aron ateng pen sai klemponlo. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.